Muy, pero muy bienvenidos a tu canal Paula Afirmaciones. Repetiremos 108 veces esta maravillosa afirmación positiva. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Repítela después de mí con amor, entusiasmo, energía positiva. Vamos allá. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino.
Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino.
Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Gracias por la libertad de elegir y crear mi propio camino. Que todos tus días estén llenos de mucho amor, magia y energía positiva. Recuerda suscribirte al canal, darle like y compartir el video, además de dejar tu bello y hermoso comentario. Que tengas un feliz y bendecido día. Amor, luz y paz. Gracias.